Hayi. Hayi. Kwekho. Angile. Yeka berele. Thatha. Yho, inguwe wonke. Hayi. Undithande ngantoni mfondini? Hayi. Hayi ndibuyekile Angile. Hayi bo. Ah. Usuke kathini? Ibhabhalaze nayo. Ndihamba kum. Ngangendlovu. Berere wenze njani? Hayi nendasela Angile ndasela. Yho. Yer. Ah kodwa uzayidinga nayo. Oh, Eh. thini Berere? Uthanda uba sowusuka pha? Yho. Xa kuyakona Berere ulirhawu. Yho. Mandikubonise mani indoda isela njani Berere. Ewe, yhu. Yabona Berere xa uphethe le nto. Eh. Uyayivula Eh, Angile. okokuqala. Eh. Leya yokuqala izawuphuma apha ize kuwe. Uthi nje Eh. Phepha sibindi konakala. Oh. Ya. Eyokuqala leyo Berere. Uhlala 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 uhlala. Eh. Phaa ezithubeni. Uphinde Berere. Eh, Angile. Hayi Angile. Hayi Angile. Hayi Angile. Ndithi phepha liva. Eyesibini Berere. Eh, Angile. Awuphinde uhlale. Uhlale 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 Berere. Phinda lo Angile. Amaxesha yini? Ya Angile. Uwe Berere. Ya. Angile. Ehlalo Berere. Uhlale ujonge. Eh, Ujonge Berere. eh, Angile. Ujonge. Eh, Angile. Uhlale Berere. Xa ungathi uyaphela umqhelo. Eh. Uphinde. Uphinde Angile. Hayi Angile, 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 Angile. Yabo ke ngoBerere. Eh, Angile. Bezawuthi ixesha njengoba lihamba. Yo, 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 yo. Xa uqala ukuthi ke ngoku. Awu Angile ingangalala kwedini. Hayi. Ubone uba nendlela egodukayo ngomperere Eh. enamajikojiko adile Ya. kodwa wona mperere usahleli Zazohlela Angile. uphinde ke ngomperere Awusahleli. ukayi ngamandla Eh. uthi nje uphinde ujonge mperere Hayi Angile. uphinde ujonge mperere Eh. uphinde ujonge mperere Eh, awu ndiselela kamandi mana Angile. uzawuthi usithi mperere uperere Eh. uthi usithi mperere mperere Yeyi, Angile. Ungathabi.